Аламай күн сыламынан. Тохсунньуга торолуур тымныы мутук тостор гына таҥхаланан, таҥастанан турар айылҕабыт Сахабыт сирин айылҕатын бу кэмҥэ таҥхалан таҥха түһэр кэмэ эбит. Бу дьэ билиҥҥи кэмҥэ сирбит халлааммыт силбэһэ тоҥмут сири кэмигэр сүллүү диэн сир аннынааҕы уу тоҥон тыаһыыр кэм эбит. Дьэ маны бу сүллүүнү биһиги сахалар сүллүүкүн диэн ааттыыбыт. Сүллүү иччилээх. Бу иччини бу кэмҥэ ойбоналлараннар сахалар билгэлэнэн иһиллииллэр эбит. Дьэ бу билгэлэнии сэрэхтээх даҕаны, кутталлаах даҕаны. Ороһуоспа күнүгэр, тохсунньу сэттэ күнүгэр сүллүүкүттэр оһох оттооччулара тахсаллар. Онтон салгыы оҕолор, кырдьаҕастар, оҕонньоттор, эмээххиттэр тахсаннар, онтон Кириһиэнньэҕэ тохсунньу 19 күнүгэр киирэллэр. Бу туһунан оттон биһиги саха суруйааччыларбыт суруйбут кинигэлэригэр буламмыт ааҕыахпытын сөп. Хаһыаттарга даҕаны тахсаллар. Сүллүүкүттэр тахсар кэмнэригэр дьэ сахалар сэрэхэчийэн, сэрбэнэн, бэлэмнэнэн олороллор. Ол курдук кинилэр тырыыҥка былыр тырыыҥканы хайытаннар, тырыыҥкалааннар ааннарын үрдүгэр кириэс анньаллар эбит, түннүктэрин үрдүгэр кириэс оҥороллор эбит. Дьэ уонна бу таҥхаланыы кэмигэр оҕолор мээнэ айдаарбаттар, оһох оттоллор, остуоруйа, таабырын, өс хоһооно дэлэйэр эбит. Дьэ манна бу таҥхаланыыга эрдэ бэлэмнэнэллэр диэн эттим. Ол курдук таҥхаланар кэмҥэ бу таҥхалыыр дьоннор диэн туһунан буолаллар эбит. Ол курдук соҕотоҕун таҥхалыахтарын сөп, эбэтэр баара буоланнар иккилии буолан таҥхаланыахтарын сөп эбит. Бу кэмҥэ дьэ бу биһи айылҕабыт иһийэн, ыараан турар кэмигэр саха киһитэ эмиэ бу сүллүү курдук ууланар, ууттан турар. Ол иһин кини бу кэмҥэ уулаах буолар. Куруук утуйуон баҕарар, ыарыыр. Ол иһин бу кэмҥэ ордук оҕо, кырдьаҕас сынньалаҥнык сылдьыахтаахтар. Мээнэ ону-маны гыммакка элбэхтик утуйуохтаахтар. Бу кэми биһиги өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан билэннэр, эрдэ барытын муустарын, мастарын хаһаананнар, таһырдьа киирбэт-тахсыбат гына бэлэмнэнэллэр эбит. Бу мин тутан олорор кинигэм Таҥха диэн кинигэ. Бу кинигэни биһиги ытык дьоммут Тэрис уонна Дабыл бэлэмнээбит кинигэлэрэ. Бу кинигэҕэ дьэ бу ыйдарынан туох баар суолталар барыта үчүгэй баайдык ыйыллан, туох суолталаахтара, маннык кэмҥэ хайдах буолуохтаахпытын, бу ыйга биһиги ханнык алгыһы этиэхтээхпитин, бу ыйга төрөөбүттэр майгылалара-сигилилэрэ хайдах буолуохтааҕа, ханнык ыйдарга ханнык ааты кэмнэргэ ханнык сахалыы аатынан ааттаныахха сөбүй диэн бу кинигэҕэ үчүгэй баайдык сурулла сылдьар. Бу биһиги айылҕабыт сылын аайы таҥхаланар, таҥыллар. Кини биир сиргэ турбат, сылын аайы уларыйа турар. Ол курдук киһи эмиэ айылҕаттан таҥыллан төрүүр. Ол быһыытынан бу кэмҥэ биһиги бэйэбит таҥха тылдьыта диэни көрүөхпүтүн сөп. Нууччалыы эттэххэ гороскоп диэн. Бу гороскоп холобура нууччалар киэннэрэ атын эбит буоллаҕына биһиэнэ бу сахалар киэннэрэ бэйэ бу сахалыы сахалыы оҥоһуллубут буолан биһиги бу майгыбытыгар биһиги олохпутугар сөп түбэһэр. Ону эмиэ бу кинигэҕэ эһиги ылан ааҕаҥҥыт, билсиэххитин сөп. Ааҕан көрөөрүн эрэ, киһи ааҕан киирэн бардаҕына сүрдээх бэйэтигэр сөп түбэһэри булар. Дьэ, таҥха биир өйдөбүлэ билгэ диэн буолар. Бу биһиги таҥхаланабыт диэн, ол аата билгэлэнэбит диэн. Ол аата биһиги инникибитин өтө көрөбүт. Өтө көрөрбүтүгэр биһиги араас билгэлэниини оҥоробут, ону да оонньуу диэххэ. Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй 14 бу билгэлээһин арааһа баар диэн ааттаабыт. Ону холобура мин эһиэхэ билигин ордук урут таҥхаланар ханныгы таҥхалыыллар этэй, оонньууну оонньууллар этэй диэтэххэ, ойбону иһиллээһин, сэргэҕэ хаардааһын, сылгылар кэпсэтиилэрин истии, остуол хаамтарыыта, суоруна тааһы истии диэн холобура ити курдук бу сүрдээх кутталлаах уонна киһи мээнэ оҥорбот бу таҥхаланыыта билиҥҥи эдэр оҕолор ыччаттар ордук бэйэлэрин инникилэрин билиэхтэрин баҕараллар. Ол сиэринэн кинилэр билигин арыый чэпчэкини оҥоруохтарын сөп. Ол курдук холобура сахалыы кинигэ аҕаланнар бүргэс уураннар ханнык тылы таба уурбуттарынан ону таайыахтарын сөп. Иннэнин иннэнэн бэйэлэрин билгэлэн иннэни сүүрдэннэр бэйэлэрэ билгэлэнэн көрүөхтэрин сөп. Күлүк көрүүтэ диэн баар ити эмиэ арыый даҕаны һымнаҕас билгэлэлээһин буолар. Ити курдук өссө даҕаны атын оонньуулары оонньуохтарын сөп. Саамай оттон мин бэйэм биһириирим диэн түөрэх быраҕыы диэн. Манна холобура сахалыы түлүгү, эбэтэр хамыйах баар буолаа хамыйаҕы, бэйэн нөҥүө быраҕаҥҥын баҕа санааҕын этэн баран бырахтаххына, ол дьэ хайдах түспүтүнэн туолара туолбата биллэр диэн. Онтон бу ити урут бөлүһэ сүүрдүүтэ диэн баар этэ, бокуонньуктары ыҥырыы. Ити олох кутталлаах. Итини холобура билигин биһиги чараас эйгэ айылҕаҕа баар диэн билэбит. Бу бокуонньуктары, утуйа сытар дьоннору тыытыппат ордук. Итинник билигин киһиэхэ бэйэтэ охсуулаах да буолуон сөп. Холобура таҥхаланаргар, бэйэҕин билгэлэнэргэр тыл суолтатын билиэххин наада. Ону холобура сыыһа-халты тыл хаҥардаххына эмиэ охсуулаах буолуон сөп. Онтон бу таҥхаланар дьоннор, таҥхалыыр дьоннор хорсун буолуохтаахтар, кытаанах санаалаах буолуохтаахтар, куттаммат буолуохтаахтар. Кинилэр холобура бэйэлэригэр сүрдээх уйан дууһалаах буоллахтарына, бу билгэ холобура киниэхэ соччото суоҕу билгэлээн кэбистэҕинэ, бэйэлэригэр ылынаннар куһаҕан буолуон сөп. Ол иһин бу таҥхалыыр киһини эрдэттэн бэлэмнээн, хорсун хоодуот киһини холобура таҥхалаталлар. Былыр холобура мин ити биир бэйэм билэрбинэн уонна истибиппинэн суоруна тардыыта диэн баар эбит. Дьэ бу суоруна тардыытыгар биир киһини эрдэттэн бэлэмнииллэр эбит. Ол суоруна тардааччы киһини үс күн аһаабат, Үс күн уһуктаах үрдүнэн хаампат, тыыппат уһуктааҕы, уот тула хаампат. Дьэ уонна бу күн таҥхаланар күнүгэр кинини күлүнэн сирэйин саба сотоллор эбит. Уонна дьэ бу күн дьоннор, балаҕаҥҥа баар дьоннор кинини өлбүт дии саныыллар уонна дьэ ытыыллар, сибигинэйэн кэпсэтэллэр. Бу киһилэрэ таһырдьа уонна дьэ үс эбэтэр сэттэ эбэтэр тоҕус киһи бу киһини таһырдьаттан көтөҕөн кэлэрэллэр. Дьэ ол кэмҥэ бу дьахталлар, дьиэҕэ баар дьахталлар бу киһини өлбүт дии санааннар ытыыллар, соҥууллар. Ону туораттан көрөн олорор киһи итэҕэйиэхтээх. Дьэ салгыы бу киһини көмүлүөк оһох анныгар турар суоруна таас анныгар илдьэннэр уган кэбиһэллэр. Дьэ уонна дьахтар киһи кэлэн суоруна тааһы илиитин тас өттүнэн үстэ, сэттэтэ, тоҕуста тардар. Дьэ ол тардар кэмигэр кыыкынаан тыаһыыр бу суоруна тааспыт. Ону ол бу анныгар өлбүтэ буола сыппыт киһибит истиэхтээх. Дьэ ол бүтэн бараннар тахсыбытын кэннэ ол иннинэ өссө бу киһи аллара сытар олбоҕор түөрт эркинигэр иннэни анньаллар эбит. Дьэ бүппүтүн кэннэ бу киһилэрин эмиэ төптөрү ороон таһаараннар туруораллар, дьэ дэлби илии сирэйин сотоллор, дьэ уонна олордон эрэннэр кэпсэтэллэр. Онуттан бу киһи бэйэтэ кэпсиир, тугу истибитин, онтон айар дьоҕурдаах киһи итиннэ манна дьэ. Бэйэтэ эмиэ айан, эмиэ кэпсиэн сөп. Дьэ бу курдук итинник диэн баар эбит. Уонна ордук кутталлаах бу үс атахтаах саха остуолун хаамтарыы диэн этэллэр этэ. Бу маны бу эмиэ киһи кутталлаах. Маны дьэ бастаан хаамтарыахтарын иннинэ бу остуолу диэннэр көмүлүөк оһох итиитигэр арыынан сотон бараннар дьахтар киһи алгыс этэр. Остуолу хаамтарыы алгыһа диэн баар дииллэр. Ону билэр киһи этэр эбит. Дьэ уонна оттон көрбүт дьоннор кэпсииллэринэн, былыргы дьоннор кэпсээбиттэринэн ити аахтахха маннык диэн этэллэр эбит. Бу остуол хаамтарыыта сүрдээх кутталлаах диэн. Кини кинини үс, сэттэ эбэтэр 9 киһи сөмүйэлэринэн, хаҥас сөмүйэлэринэн өйөөн тураллар. Дьэ уонна кэтииллэр. Алгыс этиллибитин кэннэ дьэ остуолбут хааман кэлэр. Хааман баран холобура хороҕор ааҥҥа тиийэр, сороҕор содьороҥнуу-содьороҥнуу хаамар. Онтон бу ыаллар куһаҕан буолуох буоллахтарына, өссө бу остуол хааман баран атаҕа тостуор дылы сүүрэкэлиэн сөп диэн этэллэр. Ол иһин бу маннык билгэлэниһиини таҥхаланыыны оҥоруу кутталлаах диэн ааттыыллар. Дьэ биһиги бу эргэ Саҥа дьыл бу 13 күн бүгүн кэлэн олоробут. Бу күн биһиги сахалар эргэ Саҥа дьылы көрсөбүт. Онуттан бу эргэ Саҥа дьылга туом оҥоһуллар. Бу туомҥа эппитим курдук таҥха туома диэн. Манна буоллаҕына бэйэҕэ алгыс этиниэххэ сөп. Ордук бу били мээнэ киһи мустубат, бэйэ хараҥа ыйга элбэх киһи мустубат кэмигэр бу киһи бэйэтигэр бэйэтэ алгыс итинэрэ. Бу таҥхаланыы киниэхэ эмиэ бэйэтигэр. Бу алгыһа киниэхэ тиийэр диэн. Онуттан бу күҥҥэ биһиги саҥа тырыыҥка тырыыҥкалааммыт, саҥа маһы уураммыт, саҥа уоту оттуохтаахпыт. Бу уокка дьэ биһиги алаадьы кээһэммит, үөрэн-көтөн тураммыт, дьиэлээхтэрбитин тула мунньан тураммыт, бу уоту оттоммут, бу күн дьэ Саҥа дьыл малааһына буолар. Манна биһиги дьэ оҕолорбутун мунньаммыт, ордук оҕо киһини мунньаммыт, бэйэбит тула олордоммут, бэйэбит өбүгэлэрбит аһын аһааммыт, бэйэбит турукпутун көрүнэммит, дьэ бу ыһылга биһи хайдах туоруктаахпыт, хайдах доруобуйалаах, хайдах туруктаах туруктаах туоруурбутун бу манна биһиги баһаан, бу бэйэбит өбүгэлэрбит астарын аһаан, доруобуйабытын тупсаран, дьэ салгыы маннык аһыырга бэйэбит оҥостуохтаахпыт. Ону манна холобура аһылык диэн эттэххэ биһиги сахалар наһаа элбэҕи аһыахтаахпыт диэн, оттон мин бэйэм этэрбинэн бу биһиги уһуннук олорор бэйэбит бу аспытыттан тутулуктаах төһө уһуннук олорорбутун биһиги аһаары олорбоппут, биһиги олороору аһыыбыт диэн итинник итинник этиниэхтээхпит бэйэбитигэр, ол иһин бэйэбит көрөммүт аһыыбыт диэн. Ордук өбүгэ өбүгэбит аһын аһаатахпытына биһиги доруобай буолар эбиппит. Онтон холобура сайын итии чэйи иһэллэр. Төһөнөн итии да оччонон итии чэй иһэллэр. Онтон билигин сахаларга бу бу кэмҥэ тоҥ аһы аһыахтаах эбиппит. Ол курдук тоҥ балык, тоҥ хаһа, тоҥ быар, тоҥ күөрчэх, тоҥ суорат, тоҥ үрүмэ. Дьэ ити барыта ити аһы бу кэмҥэ бүгүҥҥү күҥҥэ аһаатахпытына бу биһиги дьэ саамай дьэ сахалартан саха буолабыт диэн. Онтон бу биһиги бу кэмҥэ күммүт дьэ мантан инньэ кутуйах хаамыытынан уһуур. Онтон кириһиэнньэҕэ сүллүүкүттэр киирэллэр диэтибит. Ол күн күннээх буоллаҕына биһиги сайыммыт куйаас кураан буолар диэн эбит. Онтон бу ааспыт сылларбытыгар биһиэхэ кураан дьыллар кэллилэр. Онуттан бу салгыы эмиэ кураан буолуон сөп. Онуттан биһиги дьэ бу кэмҥэ бэйэбит алгыс этинэрбитигэр эмиэ ону таарыйаммыт кырдьаҕастарбытыттан сүбэлэтэммит, бу курааны урут, урут да курааннар кэлэллэр этэ, ол курааны биһиги дьэ хайдах ааһаарабыт диэн сүбэ соргу ылыахтаахпыт. Уонна оттон бу кэмҥэ биһиги былааны кэдэр ылбыт былаанын оҥостуохтаахпыт. Тоҕо диэтэххинэ, бу кэмҥэ бу, бу тохсунньуга былааны оҥоһуннахпытына, бэйэбит баҕа санаабытын санаатахпытына, туолар диэн, барытын эрдэттэн оҥороммут олоруохтаахпыт диэн. Сөп. Уонна бу кэмҥэ дьэ түүл, түүл биттээх буолар. Утуйарбытыгар иэйиэхсити санаан утуйабыт. Бу иэйиэхсит биһигини араҥаччылыыр, харыстыыр. Уонна дьэ түүлбүтүн хасырда туран баран билгэлэнэбит. Онуттан холобура билигин араас литература таҕыста, сахалыы. Ол сахалыыны бэйэбит көрдөөн буламмыт, бу сахалыы түүлбүтүн тойоннуубут. Ол тойоннуур аахтахпытына биһиэхэ сахалыы сахалыыны ыламмыт аахтахпытына биһиэхэ эмиэ бэйэбитигэр бу турукпутугар сөп түбэһэр диэн. Сөп. Бу ыйга 40 саастаахтар туомнар оҥоһуллар. Бу дьэ сааһыра барбыт дьоннор бэйэлэрин олохторун оҥосто илик дьоннор бу кэмҥэ олохторун оҥостоллоругар саамай табыгастаах кэм эбит. Суорумньуһуттар бу кэмҥэ дьэ бу 40 саастаах дьоннорго суорумньулааҥҥыт олохторун оҥостоллоругар көмөлөстөххүтүнэ бу саамай манна табыллар кэм диэн. Кэргэн тахса илик дьоннор олохторун оҥостор илик дьоннор уопсайынан бу кэмҥэ бэйэлэрин баҕа санааларын туоланнар, алгыс этинэннэр, аал уоттарын оттоннор, алаадьы кээһэннэр, күндүлээннэр бу маннык баҕа санааларын эттэхтэринэ эмиэ туолуон сөп. Дьонон олоххут уларыйан сөп диэн этэбин. Дьэ уонна күндү доҕотторум, олоххут олуктаах буоллун, билгэ буоллун, төрүт тылгыт төрүттээх буоллун диэммин эһиэхэ тускуо, тускуо, тускуо диибин. Бу мин бүгүн кэпсээтим. Биһиги бу Галина Попова Санаайа Төгүрүк сыл түһүлгэтэ диэн кинигэтиттэн көмөлөһүннэрэммин эһиэхэ бу маннык сэһэргээтим. Болҕомтоҕут иһин махтанабын.